Memes an oa loened amañ, saout, hag amañ oa e e traoù, ar c'hraou ya. Traoù gwilhorogez, Ah ya. evit e saout. Mais an tour... Mais gant tout se... An dra zo graet e oa modern, kredabl evit reiñ aer da, da, d'an anevaled. Ah ya. Ah ya. Hag amañ E oa mengleuz. Ur vengleuz, ya. Ouais. Ya. An dergleuz zo dourne e a-wechoù zo bet kouezhet tud da he bugale. Ah ya? Oh ya. Heureusement e oa. Ah me zo bet e skol pendant c'hwec'h vloaz. Ah ya. Tout, tout ma skolaj. Tout de sacré mengleuz, quoi. Ah, ur sacré mengleuz eo. Tout ar tiez zo bet savet gant mein... Ar re-se quoi, Sur an dra e mein, oa schist, hein. Ya. Ya, Ya, ya. Hag amañ oa vilin hag eus vilin Unicopa goude hag en deus baleet kalz hein. Aze oa o tost da ugent mevelien hein. Ah ya, tud o labourat quoi. Ah ya. Ah ya. Ah ya. Me 'm eus digaset brenn evit ar evit ar boeloned amañ kalz hag oa ket aes strishoc'h e oa d'ar poent-se hag e deomp tout ar ya ya hag Unicopa graet tout e trafik bu amañ. Ah ya. Ah ya. Hag se soit Unicopa re boued evit al loened. Evit al loened, ya. Evit al loened nemetken, quoi. Hein. Hmm. A base dindan. Bremañ ar stêr a base dindan a leur. Ha pa vez re a re a c'hlav, re a zour, hag e teu barzh ar porzh quoi. Ar rod e oa amañ, amañ kredabl un tu bennak. Ah oui. Nann, dost amañ e oa, ar rod oa homañ. Ha petare, ya, mod-se oa war un gant an archoser quoi, ren, ya. Hag nav metr an dra pe ar foñs e oa tost à peu près lec'h ma eo ar ar kour ar leur. Ya. Ha nav metr uheloc'h an dra ra uhel hein. Ah ya. Setu n'oa muioc'h a nerzh peogwir ur sapre rod bras quoi. Ya, ya, met diaes a oa da, da, la, Da loc'hañ. da loc'h, ya. Ah ya. N'ouzon ket penaos, met ne, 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 ne droe ket buan deus va ide, kredabl ur, un dro bep munut. Ah ya, sadik quoi. Ah oui. Setu Ya, ya. oa kalz penaos des engrenages evit Ha goude, ya, evit reiñ ar... nerzh. Te peus gwelet ar roud? Ya, gwelet 'm eus, hein. Un foto 'm eus deus outi, Ah bon? prenet gant ar skorn. A oa kalz a skorn, oa ket e dro, quoi. Ar skorn, ya, ya. Ur plac'h bihan, Ya, zo Germaine. Ya, ya. Germaine Dall. Germaine Dall? Ya. A zo bev atav? Goût anaout a rez ar foto, ya. Em eus un tu bennak. Ya, ya. N'ouzon ket piv. N'ouzon ket piv. Drol eo ar skorn ken des stalak... Ar stalactite, ya. Bras, spontus. Met t'as raison, a tamm bet, non, non, du-mañ du-mañ oa evel e anaout a reoc'h ar ar chut penaos e lavaret e... Ar froud, quoi. Ar chut, du-mañ e, e bloavezh mil 1900 Ar goañv c'hwec'h daou daou ha c'hwec'h-kant, daou tri ha c'hwec'h-kant. 62, 63. E oa du-mañ oa stalaktit iskis ken uhel hag ah ya, de tri metr, ya, ya. Mais amañ oa rod bekin hein, d'ar poent-se. Nann, da, da poent-se e oa ket, nann, ne oa ket ken. War-dro bloavezh 50 e oa bet kredabl Ah, ya. diskaret, quoi. Me me, me 'm eus anavezet anezhi, hein. Pa oan e skol, Ah bon. Ah ya, ya, gwelet am eus anezhi. Ya, ya. Ur pasaj bihan a oa hag a deuomp da, da, da welet e, e lêr Mosek. Dre guzh, ya. Hag e kalz a dud oa labourat evit Ah, da poent-se, nann, mate Jean-François Ménez, met daou, daou mevel, daou spenn, quoi. Oa ket kalz, nann, nann. Se zo kaoz eo goude en em graet da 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 boued moc'h, da da boued loened quoi. Ah, ya. Ben, bremañ vo gwelet ar ar ganol quoi, ar chaoser. Ah ya. Amañ ivez neuze gwechall e oa amañ ar chaoser neuze. Un tammig pelloc'h. Tammig pelloc'h. Diskaret eo bet betek amañ quoi. Ya, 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 ya. Là, ah, emañ, ya. Maintenant, eus prenet tout hag en eus savet un hangar hag e re chist derc'hel Ya, ya. Koad, koad drailhet eo. Hag an holl oa amañ. Bremañ amañ 'vezont ket pec'h e base, mais... Eo, amañ ivez, eo, eo. Amañ ni oa. Ya, ya. Dour oa aze, quoi. Ah, ya. Hag e eun war ar rod goude, quoi. Bah, amañ vez gwelet... Ah ya, an dour a base amañ, quoi. Betek, betek ar rod, quoi. Hag amañ oa ti Madame Méard, amañ pe tamm an ti all, n'ouzon ket ken, e oa Madame Méard. E oa Piv honnezh, Madame Un, un a oa amañ pa oa kozh, pa oan e skol deja. Ya, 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 ya. Deus outi 'm eus soñj. Hag a oa brav da poent-se, disevel. Disevel amañ. Ha. Du amañ 'vez gwelet da... Ar chaoser c'hoazh. Lotez, lotez, lotez. Amañ. Oa ket ledan. Non, mais... Ar re. Ar re-mañ c'hoazh, ya. Ar re-mañ. Ya, ya. Le Nazareth. Ha chomet eo mestra, hein. Et tu, gwelet vez ar voger, hein. Ya, ya, gwelet a ran, ya. Amañ eo bet uhelet un tamm neuze, kredabl. Chomet tamm ha tamm. N'y avait ket din e oa ken ijel-se. Ya, met gwelet vez, ar re vez gwelet gwelloc'h c'hoazh. Oa ket kalz a dour, hein. An nerzh a oa, oa ket re gre. Hein. Ah ouais. Ar voger, hein. L'eau était de ce côté-ci ou de Oui, l'autre côté? De ce côté-ci, dans le Côté-ci, fossé, oui, dans le maman. fossé là. Oui, oui, oui. Vez gwelet betek pell, hein. Te peus da 300 mètres à peu près, quoi. Ya, tost da 300 mètres deus va soñj, ya, deus, deus va ide. Met e, e nañ oa ket kalz a dour, hein. A-wechoù e veze... Ur, ur, giz, ur gir a zo e, e brezhoneg ne, ne, ne vez ket e galleg evit ur meliner, petra eo lennañ. Lennañ. Ya. Da lenn. Eus al lenn, ya. Ya. E kargañ al lenn, quoi. Kargañ al lenn. Ya, ya. E brezhoneg e vez aes ober girioù mod-se gant, gant ar verb. Ar lenn, l'étang. Hag eus ur, eus ur verb lennañ, quoi. E zo dre e oa oa ket ezhomm kalz a zour evit ober ur milin gwechall, hein. Oa kalz muioc'h a zour. A zour, ya, ya, ya. Ah, ya. Ma te dek kwech pe ugent kwech muioc'h evit amañ, quoi. Ouais, al lenn a oa he, hein. Oa sklotur kredabl sklotur c'est vanne aussi pour en breton. Ar lenn ne oa ket bras, hein. Non. Nann, nann, strizh a oa, na oa ket bras tamm bet. Mais Anne Floch, Ya. a la, a lavare din, quoi. E da, Ah ya, en poalar da, da... Da c'hoari barzh an dour. Ah ya, kredabl. Ah ya. Tro zo ganez.